Ini sing guys, ini membuat kalme kode. Oh. Enak kok. Ini apa khasiatnya? Untuk diet. Hah? Untuk diet. Diet. Tapi untuk diet bagus untuk kesehatan juga. Jadi multifungsi. Oh. Mas Arif mau yang mana? Yang untuk diet apa untuk obat keras? Obat diet dulu. Diet dulu aja. Obat keras itu Mas Arif kan lama menduda, Bu. Oh, gitu. Sama dengan aku, Mbak. Enggak ngomong nginjipin lah. Panggil orang-orang yang ke bawah itu bawa ke sini, panggil aja. Nanti kalau habis marahin Sinta lagi. Oh. Siapa, Mbak? Ya? Siapa sih celok? Nah, orang-orang ke bawah. Orang-orang di bawah. Kurang es batunya Bu, soalnya itu panas. Panas soalnya. Langsung meleleh. Oke. Nah, titip ini dulu ya. Oke. 2 menit ya. Aku saya ono mlebu nang syuting ya. Terus mlaku kok. Ini nanti kalau jenengan yang memang benar-benar ada kan yang benar suka manis atau suka ini nanti kan kalian bisa ngukur gulanya sendiri ya. Ukuran gula itu relatif Bu, tergantung jenengan. Selera jenengan. Es batunya kurang. Ya sini ya, hasilnya. Tip mau. Ambil. Sebenarnya 25 enggak? Iya, 25. Kasih ya. Guys, ini acara Patra ya. Minuman tradisional ya. Namanya minumannya tadi Calming water. Hah? Calming water Mas Arif. Calming water ya. Calming water. Dan ini terakhir ya acara di sini ya. Karena nanti ada acara di Malang ya. Jadi ini kontennya diupload kalau dia sudah di Malang aja guys ya. Oke. Jadi dia nanti menangis-nangis, mengenang-enang ya. Kalau dapat sekarang nggak seru ya. Jadi nunggu Memori 1 bulan lagi ya guys. Siapa sih celok sini? Nangis situ aja. ya Mana? Mana? Itu mana? Nggak itu siapa jenis Pak itu loh. Terakhir Pak. Nanti acaranya ibu pindah ke Malang.
silakan. Cicipi satu. Acaranya nanti pindah ke Malang. Ambil satu. Iya, lurusin ya. Sini Mbak Tommy ya. Dulu malahan buat kader toga dulu. Cari kon ini arek. Oh, nanti. Iya. Cantik. Mangan kon nyeluk. Lah aku man kon nyeluk senang iso. Loh, arek-arek nanti panggilan nanti kalau sudah selesai acaranya. Kita ambil. Ayo. Guys ya, ini ya. Namanya tadi ini apa gitu ya? Ya, silakan dicoba di rumah guys ya. Hanya tak tanyakan ya di kolom description guys. Oke, dadah. Aduh. Ada kan Mas? Lampang ya? Ya sudah, makasih ya. Dadah. Sudah. Guys, ini dong. Bu enak bu? Mantap. Oke, enak guys katanya. Hah? Oh, Mbak kurang lebih Mbak. Ini digawe ngono ya. Lagi ke api ya. Ini digawe ngono kali lagi. Kasihan aku jadi diabetes. Oh, kasihan diabetes. Takut yang diabetes katanya. Ya, diabetes kok manis-manis. Nek kurang manis, ada delok aku blokek. Jatuh manis sekali. Ayo tak coba ya. Ini aku ya. Spesial. Masih pulang. Ya sini aku guys. Sambil aja. Jam 10. Terus mana bro? Kita apa ya? Enggak apa ya? Iya. Aman dari kuno. Iku ambek pamar situ. Disuting. Buat Mas Ari disuting. Ya sing nyuting apa? Loh, kamu nyuting kok gini, Seran, makasih Cinta gitu. Ketak aku. Ngombe ini. Oke, sini tak nyicipi ya. Ngombe ini gak ketok. Wis muter. Alhamdulillah. Enak, mantap. Sehat. Mantap sehat, mantap enak, cos. Loh, enak ini. Gini loh, guys. Terus. Mantap. Nah, enak ya. Ya, apa ini kalau nyetok, Bang? Yang ini. 1, 2, 3. Bek, doa Sintang kok ya. Ngincip sik. Nganu Sintang semoga bisa naik lho. Iki uploading kok nek semule arek nek wis nang Malang. Diminum sik, ya minum sik. Sret, enak. Mantep. Minuman apa ini Mas Arif? Katanya tadi ada di sini lupa aku. Apa gitu? Pokoknya jeruke ana mine. Gitu. Jamu iki iya. ya. Bisa untuk jamu. Ya. Cinta semoga nanti di tempat baru nguploadin nek wis iku dhek pindah. Ini Ngomong hari lagi. ini. Ya. Terima kasih Cinta. Semoga nanti di tempat baru bisa bermanfaat di sana seperti di Surabaya. Amin. Buat apa ya minuman tradisional Siap. Amin. untuk kesehatan. Oke. Semoga Yes. sukses Cinta di tempat yang baru. Oke, makasih. Amin. Semoga video ini terinspirasi buat kalian. Dadah.